Үтүө киэһэнэн эпииргэ Саха сирэ информационный бири күнүн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биригэ. Саха сирин Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьевы кытта рабочай көрсүһүүтэ буолла. Набулуһугар биһиги сүрэхпитин харыстаан диэн суоппардарга туһуламмыт аахсыйа ыытылынна. Тыа сирин доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрэ доруобуйа национальнай бырайыагынан ситэн-хотон нэһилиэнньэҕэ хаачыстыбалаах эмтэниини биэрэллэр, Сунтаарга харах кэбиниэтэ хайдах үлэлиирин бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Быйыл Үөһээ Бүлүүтээҕи республика гимназията 35 сааһын бэлиэтиир. Саха Республикатын народнай артыыската гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайката Мария Варламова 95 үбүлүөйдээх сылгыналаах ахтыы киһитэ төрөөбүт дойдутугар ыытылынна. Иккитинчи сүүрбэ алта сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн Арассыыйаҕа табаарга таможня хобурун ставкатыгар уларыйыы киириэ. Улартыыга уурааҕы Арассыыйа бырабыыталыстата ылла, саҥа уларыйыылар партия сыанатыттан көрөн, Хаталлаах ыстаапка систиэмэтин көрөр үрдүкү кээмэйэ 7 мөлүйүөнтэн 10 мөлүйүөн солкуобайга диирдө. Маны тэҥэ сыаната турбатах, биллибэт оҥоһуктарга таможня нолуога үрдүө, саҥа быраабыллар экспорт киһи тус бэйэтигэр туһанар продукциятын, уу салгын судноларын табаардарын таарыйа суохтара. Саха Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьевы кытары рабочай көрсүһүүтэ буолла. Өрүттэр өрөспүүбүлүкэ киин куоратын салалтатын иннигэр турар соруктары дьүүллэстилэр. Ол иһигэр Дьокуускайга оттук сезонун туһунан кэпсэттилэр, ону тэҥэ куорат олохтоохторун олохторун таһымын үрдэтиигэ туһуламмыт национальнай бырайыактары олоххо киллэрии билиҥҥи түһүмэхтэрин дьүүллэстилэр. Тутаах бырайыактартан биирдэстэрэ саҥа оскуолалары, уһуйааннары, успуорт эбийиэктэрин уонна мэдиссиинэ тэрилтэлэрин тутуу. Күн-дьыл туруга мөлтөөн республикаҕа суол саахала тахсар элбээтэ. Ол курдук сыл саҕаланыаҕыттан 622 суол быһылаана тахсыбыт. Манна 72 киһи суорума суолламмыт, 792 киһи трамбан ылбыт. Бүтэһик кэмҥэ хаар түһэн республика суоллара олус халтырааннар, онон суол хамсааһынын бары кыттыылаахтара сэрэхтээх буолаллара ирдэнэр. Убаастабыллаах суоппардар, хатыы сылдьааччылар, таһырдьа суол-иис, муус халтараан буолбутунан айаҥҥа сэрэхтээх буоларгытын умнумаҥ. Суоппардар истиилэригэр тохтобулларга дьон туоруур сиригэр ускуораскытын кыччатан бытаарыҥ, онтон хатыы сылдьааччылар аналлаах туоруур сирдэринэн болҕомтолоохтук буолуҥ. Ыксаабакка сылдьыҥ диэн биһи сүбэлиибит. Соторутааҕыта Нам улууһугар оҕо эчэйиилээх суол быһылаана тахса сылдьыбыта. Эмсэҕэлэммит оҕо бииргэ үөрэнэр кылааһын оҕолоро госавтоинспекция үлэһиттэрин кытта массыына хойутук сылдьар суолугар тахсан биһиги сүрэхпитин харыстаан диэн суоппардарга туһуламмыт аахсыйа тэрийдилэр. Ньургуяна Романова аахсыйаҕа сылдьыста. Водитель на дороге не звони, смс не пиши. Здравствуйте! Ради жизни на земле изучайте ПДД. Бу курдук бэйэлэрин баҕа санааларын суруйан бастакы нүөмэрдээх оскуола үһүс кылааһын үөрэнээччилэрэ госавтоинспекция үлэһиттэрэ арыаллаах ааһан иһэр суоппардары сэрэттилэр. Оҕолор үөрэхтэриттэн быыс булан тимир көлө хаһаайыттарыгар «Биһигини харыстааҥ» диэн бэйэлэрэ уруһуйдаан суруйан оҥорбут открыткаларын туттардылар. Бу сылга киһини үөрдүбэт статистика чахчыларын Госавтоинспекция үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Сыл саҕатыттан Нам улууһугар уопсайа 34 суол быһылаана таҕыста. Ол түмүгэр хомойуох иһин алта киһи суорума суолланна, ол быыһыгар икки оҕо, сокуоннай саастарын туола илик оҕолор уонна 14 киһи араас көрүннээх эчэйиилэр ыллылар. Суоппар күнүнэн автоинспекция үлэһиттэрэ үлэ бэтэрээнэ Петр Семеновы тиийэн эҕэрдэлээтилэр. Кини биэһэн төрдүс сылын бэриниилээхтик үлэлии сылдьар ыстаастаах суоппар. Тыраахтартан, оптуобустан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри улахан уйуктаах массыынанан ыраах айаҥҥа таһаҕас тиэйиитигэр сылдьар айанньыт. Суоппардарга бити-билгэни итэҕэйии, нууччалыыта суеверие тутуһуута баарын туһунан эттэ. Онно бастакы ыһылларыгар авария ДТП-га түбэспиттэр постоянно түбэһэ тураллар. Тоҕо аҕас бырыһыан. Бэйэм уопуппуттан эмиэ ити уолаттарыын суоппардаах бастакы ылларга түбэстилэр. Ону туоратарга диэн сүбэлээбиттэрэ. 10 сыл тохтуон наада диэбиттэрэ. Ол кэнниттэн хаҥаттан үлэлиэн наада. Оччоҕо ол туга батыспат эбит. Оттон суол быһылаана аччыырын туһугар тугу сүбэлиэҥ этэй диэн ыйытыыга Петр Николаевич биир тылынан суолга сэмэйдик сылдьыҥ диэн үтүө сүбэтин тиэртэ. Итинэн эдэр сааһыттан ыраах айаҥҥа элбэх кырыныыны оҥорбут, ууну-хаары көрсүбүт уопуттаах суоппар айаҥҥа холкутук, ыгылыйбакка сырыттахха суолга быһылаан аччыа этэ диэн этэр. Ньурган Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Бүлүү улууһугар байыастарга көмө салҕанар, ол курдук хас биирдии нэһилиэк дьоно-сэргэтэ, уопсастыбаннай түмсүүтэ тура турбакка, ким туох кыахтааҕынан үтүө дьыалаҕа кыттыһар. Ону сэргэ аахсыйа кэнсиэрдэртэн дьаарбаҥкаттан киирбит үп барыта Кыайым пуонатыгар туһаайыллар. Ол курдук Чинэки нэһилиэгин эдэр ийэлэрэ үлэ чааһын кэнниттэн түмсэн, ичигэс таҥаһы тигэллэр, сорох өттө хаххалыыр сиэккэлэри баайан Кыайыы туһугар кылааты киллэрэр. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, кэлэр ыйга оройуон делегацията байыаннай дьайыы буола турар сиригэр тиийэн, биир дойдулаахтарын көрсүөҕэ, гуманитарнай көмөнү тиксэриэҕэ. Администрация мустаммыт таҥас түҥэттэхтэринэ бараммыт бары быһабыт. Уонна тэрилтэнэ үллэстэн барамандык халыҥ таҥастары, балаклавалары тигэммит ыытабыт. Төһө кыалларынан көмөлөһө Үлэ кэнниттэн мустабыт, хороҕор бу манна били эбиэппэр эбиэт бириэмэтигэр истэнэбин диэбит курдук. Сүрүн закройщик сабыт Антонина Васильевна буолар. Кини быһан биэрэн, лимиэт оҥорон биэрэр, ону көрөммүн урут быспат этим. Онно кини көрөммүн оттон быһарга үөрэнним, опыт ыллым. Биһиги Чинэкэ дьоно-сэргэтэ, тэрилтэлэрэ маннык иистэнэммит, сетка баайаммыт, кыайыы туһугар кыра кылааппытын киллэрэбит. Республикаҕа тумуулаабыт уонна дьаҥнаабыт киһи үксээн иһэр, ордук элбэх улахан киһи уонна оҕо Дьокуускайга ыалдьан поликлиникаларга хара сарсыардаттан көрдөрөллөр. Дьаҥы, дьаһаҕы эмчиттэр хайдах намырыталларын кэлэр сюжетка сырдатыахпыт. Үгүс киһи тумуулаан, дьаҥнаан, тымныйан Дьокуускайга үһүс нүөмэрдээх поликлиника аана сабыллыбат. Бары кэриэтэ сөтөллөн, тумуулаан, күөмэйдэрэ аһыйан, эттэрэ умайан, төбөлөрө куу-хаа буолан быраастар кэбиниэттэрин маныыллар. Екатерина Романова эргэ мас уопсай дьиэҕэ олорорунан тоҥон-хатан сыыстарбыт. Күөмэйбинэн бронхиппынан ыалдьан бэйэм туохка ылларынан эмтэнэ сатаатым даҕаны наоборот олох бэргээн иһэбин химик тоҕобун иннинэн сааммын бу рентгеҥҥэ түстүм уонна салгыы бу көрдөрүнүөхтээхпин. Үһүс нүөмэрдээх поликлиника участоктарыгар дьаҥнааһын ааспыт нэдиэлэтээҕэр тарҕанан 55 бырыһыаҥҥа тиийбит. Балыыһаҕа анализ ылаллар, сүрэхтэрин тэбиитин иһиллээн, хааннарын баттааһынын мээрэйдээн, эми-том аныыллар, үлэлиир дьону быстах кэмҥэ тохтотоллор. От основное биһи лечение биэс күҥҥэ аныыбыт. Онтон дальше ол быраастар көрөллөр. ОРВИ-га противовируснайдары эмтэнэбит. Онтон если осложнение антибактериальная терапия. А так приемҥа биһиэхэ основной төрдөнтөн иһин тахса киһи көрдөрүнэр сменанан үлэлиибит. Сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыска ылы прием барар. Билигин халлаан соччо тымныйбакка, дьаҥы-дьаһаҕы көбүтэр хара дьай салгынынан түргэнник сысталлар уонна күүскэ бэргэтэн, күүһү-сэниэни эһэр үгүс киһини парагрипп, аденовирус, корона дьаҥа буулуур, эбиитин грипп А көрүҥэ өрө туран эрэр. Неделя аайы ыарыы таһыма үрдүү турар. Ааспыт неделяҕа бу Дьокуускай куоракка алта тыһыынчаттан тахса киһи ыалдьыбыта биллэр. Онтон лабораторный мониторинг көрдөрөрүнэн ОРВИ-ны тарҕатар, гриппи тарҕатар вирустар, ону тэҥэ ковид эмиэ баара биллэр. Онто бу ыалдьыбыт дьон ахсааныттан хэттонча бырыһыана 14 саастарыгар диэри хаастаах оҕолор буолаллар. В основном оскуола оҕолоро ыалдьаллар. Дьаҥҥа-дьаһахха быһыыны ылбыттар соччо хаарыйтарбаттар, эбэтэр мөлтөөн иһэн өрүттэллэр, тура-хаама сылдьан аһардаллар. Республика нэһилиэнньэтин 33 бырыһыана, ол аата 300 тыһыынчаттан тахса киһи быһыыны ылбыт. Үһүс нүөмэрдээх поликлиникаҕа профилактика кэбиниэтэ күн ахсын үлэлиир. Туох ханнык иннинэ оҕолорго уонна элбэх дьону кытта куруук алтыһар үлэһиттэргэ, холобур учууталларга, аччыттарга, атыылааччыларга, суоппардарга биэрэллэр. Бүгүҥҥү туругунан биһиэхэ 14 тыһыынча кэриҥэ киһи ылан турар вакцинаны сытар дьоҥҥо, сытар ыарыһахтарга уонна дьиэҕэ олорор кырдьаҕас дьоҥҥо участковай терапевтар активно дьиэлэригэр сылдьан туруораллар. Ону тэҥэ коллективнай заявка хомуйаммыт, бригада тэрийэн үлэлиир тэрилтэлэригэр тиийэн туруорабыт. Улахан дьоҥҥо аналлаах биһиэхэ Цавигрипп уонна Флюем диэн вакцина бар. Иккиэн российского производства. Чэгиэн сылдьар туһугар өссө илиигитин сылаас уунан суунуҥ, айаххытын сайҕаныҥ диэн быраастар судургу быраабылалары санаталлар. Сөбүгэр сылаастык таҥныҥ, ордук сытыы тыаллаах күннэргэ харыстаныҥ уонна хаамыҥ-сиимиҥ, хамсаныҥ, иҥэмтэлээхтик аһааҥ диэн сүбэлээн этэллэр. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Тыа сирин доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрэ доруобуйа национальнай бырайыагынан ситэн-хотон нэһилиэнньэҕэ хаачыстыбалаах эмтэниини биэрэллэр. Сунтаарга харах кабинета хайдах үлэлиирин кэлэр сюжетка көрүҥ. Харах кабинета кэлиҥҥи сылларга тупсан харах ыарыытын чопчу быһаарар ыарыыны кыра эрдэҕинэ сэрэтэр кыахтаах. Манна ордук аҕам саастаах дьон кэлэр. Профилактикаттан саҕалаан катаракта, глаукома курдук киэҥник тарҕаммыт ыарыыны эмтэнэллэригэр быраастар көмө буолаллар. Мин оттон манна постояннайбын харахпынан барытыгар эпэрээссийэлэммитим. Онон кинилэр көмөлөрө киһиэхэ сыһыаннара наһаа үчүгэй. Уонна бу Сунтаар иһигэр баар буолан наһаа үчүгэй куоракка мээнэ тиэстэ аппаллаан дии. Даже манна кэлэн кытта эпэрээссийэлииллэр. Улууска 543 глаукомалаах уонна оҕолору кытта ааҕан 130 харах инбэлииттэрэ бааллар. Бу сыыппара сыл ахсын эбиллэ турар, маныаха быраастар нэһилиэнньэҕэ эрдэттэн сэрэтии үлэтин тиһигин быспакка ыыталлар. Нэдиэлэ аайы биһиги оскуолалар, тыа оскуолаларыгар сылдьан көрөбүт. Холобуран ааспыкка аллыҥа оскуолатыгар Сүүрбэтэ оҕус оҕону көрбүппүтүттэн үс оҕото эрэ үчүгэй харахтаах. Ону миһаныахпар бу профилактика ыытыахха наада дии саныыбын. Ол холор маннык гимнастика диэн баар биһиэхэ маннык биэрэн ыытааччыбыт биһи оҕолорго. Бу харах кабинета оттон көрөргө курдук анал оборудованиеларынан толору хааччыллыылаах холобура бу Наһаа үчүгэй томограф оттон ааспыт сылтан кэлэн үлэлии турар. Оттон бу көмөтүнэн кинилэр бу быраастар харах ис структуратын чуолкайдык көрөн оттон араас ыарыылары быһаараллар. Кирегинчауан алтаһылка Сунтарский филиал ЯРКБ аһыллыбыта. Филиал аһыллыбыта наһаа үчүгэй. Биһиэхэ элбэх аппарат кэлбитэ. Бу щелевая лампа диэн хараҕы көрөр. Биллэн турар, харах олус наадалаах уонна кыраттан кэбириэн сөптөөх уорган. Кинини эмтиир уонна нэһилиэнньэ доруобай буоларын туһугар үлэлиир специалистар манна толору бааллар. Быйыл саҥа эдэркээн быраас Алгыстаана Яковлева үлэтин саҕалаата. Бэйэм тоҕо харах бырааһа буолбуппун диир буоллаххытына, харах диэн наһаа интэриэһинэй, наһаа наадалаах, хаамай орган буолар, киһи олоҕун хаачыстыбатын тупсарар. Хараххытын харыстааҥ, олус баалаппакка эмтэниини ааһыҥ. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Киин куоракка араас хабааннаах бырайыактар, идеялар олоххо киирэллэр, олор ситиһиилээхтик олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа күрэҕэр кытталлар. Кыайыылаахтар субсидия ылаллар. Маннык биир кыттааччынан 2026 сылга конкурска кыттар Мичээр оҕо уһуйаана буолар. Бу уһуйаан 2023 сыллаахха «Зеленая полянка» бырайыагынан кыттан кыайыылаах буолан турар. Оҕолор төрөппүттэр баҕаларынан оҕо былаһааккаларын газонунан бүрүйбүттэрэ. Быйылгы күрэххэ кыттарга оҕолор харахтарынан оонньуур былаһаакка хайдах буолуохтааҕый диэн тиэмэҕэ оҕолорго уруһуй күрэҕин ыыппыттар. Манна үгүс оҕо аал луук мас ураһа уруһуйдаабыттар. Бэрэ оҕолорбут бу аал луук маска наадыйаллар эбит ураһаҕа эмиэ наадыйаллар эбит диэммит балаһааккабытын сахалыы тыыннаах манна буолан ото төрөппүттэрбит наһаа эмиэ сөбүлээннэр бу манна олох кыттабыт диэннэр бу билигин хамсаныы бөҕө буола турар бу аал луук мас уонна биһиги оҕолорбут өбүгэ саҕаттан кэлбит илдьэ кэлбит иитиибитин эмиэ көрдөрөр аал луук маспытын ураһабытын бу дьыл кэмнэринэн арааран үлэлиирбитигэр биһиэхэ төһүү күүс буолуо диэммит эрэнэбит саха уһуйаана буоларбытынан. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка саха тылын нэдиэлэтэ саҕаланна. Алтынньы хүрбэһэттэтиттэн 31 күнүгэр диэри үөрэнэр корпустарга араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Ол курдук маастар-класстар, кэнсиэр, таймилаах көрсүһүүлэр оскуола оҕолоругар квиз оонньуу буолуо. Тэрээһин сүрүн сыалынан ыччаты саха төрүт култууратыгар, үгэһигэр уһуйуу, сыһыарыы буолар. Даҕатан эттэххэ, саха тылын нэдиэлэтэ сылын ахсын ыытыллар. Бу неделя якутской культуры, культуры таамай сыала-соруга буолар саха тылын үйэтитии, саха культуратын атын дьоҥҥо тириэрдии да, эдэр ыччакка, эдэр ыччат бэйэтин тылын умнубатын туһугар, бэйэтин тылын өйдүүрүн туһугар буолар холобура. Атын тэрээһиннэр хаамай сыала буллаҕына инник саха холобура биһиэнин ылан көрдөххө саха тылын үйэтитии, эдэр ыччат бэйэтэ сайдарын туһугар, эдэр ыччат наар инники буоларын туһугар тэрээһиннэр ыытыллаллар. Быйыл Үөһээ Бүлүүтээҕи Республика гимназията 35 сааһын бэлиэтиир Михаил Андреевич Алексеев көҕүлээһинэн 60 сылларга саҕаламмыт физмат хамсааһын гимназия билиҥҥитинэн лицей-интернат тэриллэригэр үтүө сабыдыал буолбута. Норуотун учуутал олохтообут үгэстэригэр, идиэйэлэригэр олоҕуран күн бүгүн Үөһээ Бүлүүтээҕи Республика лицей-интернатэ үүнэр көлүөнэҕэ үрдүк таһымнаах үөрэҕи иитиини биэрэ турар. Бу оскуолаттан биллиилээх култуура үлэһиттэрэ, учуонайдар, республика салайааччылара олор толоругар Ил Дархан Айсен Николаев үүнэн тахсыбыттара. Үрдүк үрэххэ киирэ олороллор этэ. Балай понус оннук туттарбыта, ол иһин ол планкаттан түспэ курдук оттон 2 14 сылгаллы директордиим тухары гимназия оҕолоро барыта 100% үрдүк үрэххэ киирэ олорбуттара уонна сылбытар уонна центральный киин бустарга диэн үрдүк үөрэх тэрилтэлэригэр. Горнай улууһун Илья Варламов аатынан Мытаах сынньалаҥын киинигэр биир дойдулаахтарын Саха Республикатын народнай артыыската, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайката Мария Варламова 95 үбүлүйдээх сылыгар ахтыы киэһэтэ ыытылынна. Театрым саргылаах сарыылым киэһэҕэ Платон Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыстара Мария Ивановна эрэллээх доҕотторо кэлэн бииргэ үлэлээбит кэмнэрин ахтан-санаан аастылар. Кинилэр бары биир санаанан Мария Ивановна саха культуратыгар сүдү кылаатын бэлиэтээтилэр, кэлэр көлүөнэлэргэ үтүө холобур буоларын эттилэр, үрдүк киһилии хаачыстыбаларын уонна талаанын туһунан кэпсээтилэр. Наһаа үчүгэй баһылайыгар туох эличик байан аҕалбыта. Шерис тугунан айдьаха үчүгэй маннык оһуордаабыт этэ. Ону баһылай барахсан кэлэн баран туох ааттаах эн бу эличиги миэхэ баайан биэрдин. Олох бииргэ үлэлиир дьахталлар мин наар испин имэрийэн тахсаллар диэн ол күлүүтэ буолар да. Күлүүк да күлүүтэ уопсайынан. Онон күлэр эмиэ үчүгэй. Бэйэбитин маннык өйдөөммүт күлсэ хахса сылдьарбыт үчүгэйин. Тэрээһиҥҥэ Бэрдьиэстээхтээҕи оҕо искусствотын оскуолатын дебют театральнай студията уонна Дьиикимдэ дьээбэлэрэ Көр-күлүү мини-народнай театра кыттыыны ыллылар. Ону таһынан Мария Варламова оҕолоро, балтылара кэлэн бу тэрээһини киэргэттилэр. Ахтан-санаан ааспыт дьон бары кини хайдах курдук үлэһитин, театрыгар бэриниилээҕин бэлиэтииллэр. Кыра ааспыттан начальнай класстан кинилэргэ олорон Эдьиийбин наһаа үчүгдүк билэбин. Эдьиийим барахсан наһаа үлэһит эбит санаатахха, күһүн саас айы командировкаҕа барар этэ онно. Бэйэтэ оттон ырыаһыт буолан, онтон драмтеатрга үлэлиир буолан, наһаа солото суох буолар этэ. Сарсыарда баран күнүс кэлэ түһэр, онтон киэһэ олох хойукааҥҥа дылы үлэлиир буолан, кини үлэтэ ыараханын дьэ билигин мин өйдөөтүм. Кэлбит дьоно Мария Ивановна талааныгар сүгүрүйэн, уруккуну санаан, өссө саҥаны эбии билэн, ахтылҕаннара арыллан тарҕастылар. Саха театрыттан артыстар кэлэннэр наһаа үчүгэй ахтыы оҥордулар. Бу кыргыттара кэлэннэр ахтыы оҥорбуттара наһаа үчүгэй. Урукку сылларга кырдьык кыргыттара кэлэн ахтыы истибэт этибит. Онон билигин олох тутан олороммут наһаа үчүгэй ахтыыны иһиттибит. Наһаа элбэх Истибэтэхпитин истэн, билбэтэхпитин билэн астынныбыт, дуойдубут. Бу ахтыы киэһэтэ Мария Варламова сырдык аатын үйэтитэр. Кини искусствоҕа бэриниитэ, театр эйгэтигэр киллэрбит кылаата, саха культуратын сайдыытыгар оҥорбут үтүөлэрэ умнуллубаттар. Россия Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Үөһээ Бүлүү улууһугар саха народнай поэта Бүөтүр Тобуруокап төрөөбүтэ 108 сылын көрсө, 108 оҕо уһуйаан иитиллээччилэрэ күннүүн оонньуур күөрэгэйдэр диэн хоһоон күрэҕэр кытыннылар. Бу күн Үөдүгэй сынньалаҥ киинэ кырачаан оҕолорунан туола түстэ. Петр Николаевич Тобуруокап хоһооннорун кыттааччылар биирдиилээн да, бөлөҕүнэн да тахсан аахтылар. Дорҕоонноохтук иэйэн туран сыанаҕа артыыстаан, араастык хамсанан көрдөрдүлэр. Ороһу Тугутчаан оҕо саадын саатыттан бу Петр Николаевич Тобуруокап хоһоонноругар конкурска кытта киирэ сылдьабыт. Кыыһым Новконова Айсель алтаһаастаах Дуся уонна Дуня хоһоону аахта. Таҥаһын бэйэм тиктим. Хоһооно буоллаҕына Дуся уонна Дуня игирэлэр, ол иһин буоллаҕына таҥаһын оннук оҥордум. Аҥаар өттө атын, аҥаар өттө атын. Үҥкүүлэри сатыыбын, үҥкүүлэри таптыыбын, илиилэрим канаттаах, атахтарым туйахтаах, өлөкөөтөлө дай, кынаттарым кылбаннаах. Уон уһуйаантан сүүстэн тахса оҕону бэлэмнээн аҕалбыт иитээччилэр уонна төрөппүттэр сыана таһыгар долгуйа күүтэллэр. Оҕолор үгүстэрэ аан маҥнайгытын кытталлар. Мин улахан бөлөх групп күнчээн группа иитээччинэн үлэлиибин. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ алта оҕону кытыннара аҕаллым. Кими кытта оонньуубут диэн хоһоону оҕолор сөбүлээн бэйэлэрэ талбыттара. Ырыалаах этэ. Ырыаны хоһоон гынан билигин кэпсиэхтээхтэр. Холобур, оҕолор улахан санатахха үөрэнэллэр, санааларын ити үөрэнэллэр, дьонтон кыбыстыбакка саҥарарга үөрэнэллэр. Маннык күрэхтэри тэрийии саха тылын уонна литературатын өрө тутар, инники кэскилгэ кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэргэ олук буолар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Дьокуускайга кэрэ хотун күрэх буолан ааста. Биэһэн саастарыттан биэһин биэстэргэ диэри саастаах араас эйгэ кэрэҥ ардарас табылларын, талааннарын көрдөрдүлэр. Манна республика араас муннугуттан биэс далбар хотун кытынна. Кэрэ күрэҕэр биирдэлээҕим Камила Михайлова сырытта. Ньургуһуннааҕар, нуолдьаҕар ньуурдаах, сибэккитээҕэр тэтэркэй имнээх, күөх уу долгунун курдук күөгэлдьигэс бэйэлээх далбар хотуттар сахалыы таҥаһы сайбаччы таҥнан тэлээрэн киирдилэр. Кэрэҥэр хасбаҕар сааһыгар өрүү кэрэ уонна ытыс үрдүгэр сылдьар санаата уҕарыйбат. Хим биир дьахтар киһи били кыра да сылдьан ханна эрэ көстүөн, били ханна эрэ сыанаҕа сылдьыан, элбэхтик ытыстыаһын истиэн наһаа баҕарар баҕа санааларын толоро сылдьабыт дии саныыбын. Кыттааччылар күрэх иннинэ уһун, киэҥ бэлэмнэнии суолун ааспыттар. Сыанаҕа хайдах сөпкө тутта-хапта сылдьары, уу курдук устан хаамары барытын Полина Ноева кэрэ оскуолатын уһуйааччыта үөрэппит, такайбыт. Кини далбар хотуттарга дьахтар ис кэрэтэ диэн өйдөбүлү сүрэхтэригэр иҥэрэр. Исиэнин хоһоонун сайын наһаа үчүгэй переводтаабыт этэ. Кылбаа маган кыыс хатын турар түннүк анныгар диэбит курдук. Ол онно хас биирдии кэрэ далбарга иһигэр маҕан кылбаа маҕан хатыҥнаах буолуохтаах. Күрэхтэһии устата кэрэ аҥардар биэс түһүмэххэ бэйэлэрин көрдөрдүлэр, бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалаан, өйү тургутар түһүмэххэ тиийэ. Дьэ маннык көрөөччүлэр баай байылыат остуолга олорон кэрэ хотун күрэҕи астына дуоһуйа көрөллөр уонна билигин саха сатаабатаҕа диэн түһүмэх буола турар. Саха сатаабатаҕа суох диэн чахчы суох. Кыттааччылар бары дэгиттэр талааннаахтар. Ким эрэ иистэнньэҥ, асчыт, ырыаһыт, үҥкүүһүт. Онтон Сунтаар далбар хотуна Лидия Романова кэрэ аҥарга ураты дьарыктаах. Кини көтөҕөргө чэпчэки ыйааһыннаах дьыбааннары толкуйдаан оҥорор. Олох ис-испиттэн иэйэн, дьыбаан оҥорон саҕалаабыппыт. Кэрэ аҥардары бииргэ үлэлиир кэллиэгэлэрэ, доҕотторо, биир дойдулаахтара уонна дьиэ кэргэттэрэ бары кэлэн өйөөтүлэр. Кэргэммэр кэлэн ыалдьаларабын. Кэргэним Зоя Егоровна Дмитриева. Миигин кытта дьонум барыта бааллар. Уулары, кийиитим, сиэннэрим, кыыһым баар. Күрэх түмүгүнэн бары көрүҥҥэ барыларын куоһаран, инники күөҥҥэ Горнайтан Зоя Дмитриева таҕыста. Кини дойдутугар чэйдиир остолобуой хаһаайката, талаан күрэҕэр сандала остуоллардан дьон-сэргэ биһирэбилин ылыан ылла. Сүрдээҕин диэн үөрэн турабын, тоҕо диэтэргит, биһиги дьиэ кэргэн бары үлэбит түмүгэ, дьон үөрүүтэ бэлэҕэ диэн. Кэрэ хотун күрэхтэһии манан бүппэт, салгыы сэтинньи ыйга бүһүн алталарыттан алтуоннарыгар диэри саастаахтарга, тохсунньуга алтуон биирдэриттэн алтуон биэстэригэр диэри Олунньуга алтуон алталарыттан сэттуоннарыгар диэри, онтон кулун тутарга сэттуонтан үөһэ саастаах далбар хотуттарга маннык кэрэ күрэхтэрэ эмиэ ыытыллыахтара. Камила Михайлова, Виктор Дьячковскай, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник биэрэбитин сэмсэ тыл рубрика салҕыыр этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ Арассыыйа арҕааҥҥыларга, чуолаан Америкаларга хутургун көрдөрдө. Ол курдук халлаантан, уу анныттан уонна сиртэн ядернай триадабытын бэрэбиэккэлээтэбит. Аны сир сиксигинэн көтөр ядернай мотуордаах буревестник аракыатабыт көтөн күпсүйдэ. Ити барыта тыҥааһыны көрдөрөр. Билэргит курдук, Трамп хонон баран ханаата уларыйан, икки улахан нефтяной компаниябытыгар санкциялаан турар. Көрсүһүүбүт көспүтэ. Зеленскэй Донбасстан тахсыбаппын диэтэ. Ведомости хаһыакка бу Суслап диэн эксперт эппитинэн, дипломатияҕа хардыылар Арассыыйа армиятын кыайыытыттан тутулуктаахтар диэн кини эттэ. Бүгүн өрүттэр тоҕо сөпсөспөттөрүн ырытан көрүөҕүҥ. Тоҕо Арассыыйа уоту билиҥҥи иһинэн тохтоторго сөбүлэспэт? Бастатан туран Покровскай уонна Минноград куораттарга ити уонтан тахса тыһыынча өстөөхпүтүн төгүрүйдүбүт. Зеленскэй уоту тохтонон тыын ыла сатыыр. Аны иирсээни тоҥоруу нууччалыы заморозка буолар. Мөлтүүр, ахсыыр күммүтүгэр айдаан эмиэ хат күөрэйиэн сөп диэн. Уот тохтоото даҕаны Европалар армияларын киллэрээри оҥостоллор. Били НАТО-ҕа киирбэтин эҥин диэн туруорсуубутун итинник көлбөрүтүнэн туоралаан оҥостуохтарын сөп. Аны туран төһө да ити Крымҥа диэри сиринэн көрүдүөр баар буолбутун үрдүнэн, төһө даҕаны Донбасс 78 бырыһыанын ылбыппыт иһин хитэ кыайбатах курдук буолабыт. Уоту тохтотуу, тэҥнэһии курдук ааҕыллыан сөп, ол кэлин эмиэ испитигэр охсуон сөп. Зеленскэйдээх отой кыайтарбатыбыт диэннэр арбаныахтара. Билигин даҕаны киһибит уоту тохтотууну бу компромисс диэн ааттыыр. Онтон Европалар тоҕо бириинсэптэстилэр диэн боппуруос баар. Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн Европа аҥарын Кыһыл Аармыйа тоҕо кэһэн кээспитин билбэккэ билэҕит. Польша, Финляндия, Прибалтикалар араас кэмҥэ ыкса ыалласпыт буоланнар бу нууччалартан өлөрдүү куттаналлар. Кинилэр санааларыгар Арассыыйа Украина кэнниттэн аны Прибалтикаҕа саба түһүө үһү. Кинилэр бу Украина нөҥүө биһиги күүспүтүн кэнэҕэс суоһаабатын диэннэр өһүлэ сатыыллар. Аны Украина сэриитин ити Донбасстан бэйэтэ бэйэтин баҕатынан таһаардаҕына Европа эмиэ кыайтарбыт аатырыан сөп. Итиччэлээх километр миллиарданан үбү байыаннай көмөнү оҥорон бараннар, куолаан бараннар диэххэ, бу соҕотох Арассыыйаны Арассыыйаттан кыайтарбыт буолан тахсаллар. Онтон Трамп иирсээнтэн дьалты тутта сатыыр курдук, билиҥҥитэ кэпсэтии тахсыан, бу тахсыы оҕун өйдөөн, чэ халгыы сэриилэһиҥ, син биир эйэлэһэр буоллаххытына иһин би миэхэ кэлиэххит диэн таайтаран этэр курдук. Онон хомойуох иһин киирсиибит уһуур чинчилэннэ. Ол да буоллар кэм-кэрдии күүс-кыах биһиэхэ баар. Быйыл буолбатаҕына, эһиил һыл хаҥатыгар анараалар бэринэллэр дуу, суох дуу диэн бу биэриибин түмүктүүбүн. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.